ပင်လုံစာပေပြည့်သက်များအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်မြမတိုင်းရင်းစေးပညာဗုဒ္ဓနီးကြဩလာရိကသူခုမှဆရာဦးရန်အောင်ကြီးရွှေ FM ရေဒီယိုမှထုတ်လွှင့်ခဲ့သောအသက်ကလေးရတဲ့ရှေးစီလူအမေးအဖြစ်များစာအုပ်မှာယောဂါရှိမရှိစစ်ဆေးခြင်းအကြောင်းကိုဖတ်ပြပါမယ်ရှင်ယောဂါရှိမရှိစစ်ဆေးခြင်းရွှေ FM ကမေးပါတယ်ကမ္ဘာစေပညာမှာယောဂရဲ့အခြေခံအကြောင်းရင်းတွေကိုရှာဖွေတဲ့အခါဓာတ်မှန်အတန်လှိုင်းလွန်အာထရာဆောင်းရိုက်တဲ့ခိမိကရိယာတွေသုံးပြီးရှာဖွေတယ်။သွေး1 C စစ်ပြီးလဲရှာတယ်။မြမတိုင်းရင်ဆေးမှာယောဂအခြေခံအကြောင်းရင်းကိုဘလိုနည်းတွေသုံးပြီးရှာဖွေပါသလဲဆိုတာသိချင်ပါလေရှင်။ဆရာကြီးကပြန်ဖြေပါတယ်။ဒါသိမ့်မေးတဲ့မေးခွန်းတစ်ရပ်ပါ။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ကဘာနဲ့ချီပြီးယောဂရှာဖွေပုံဤဆုံဆုံပေါ့အခုခေတ်အချို့တက်နိုင်သလောက်နီးစက်တဲ့ဒေတာတွေတွားပြီးယောဂရှာတယ်အထွေထွေစစ်ဆေးခြင်း medical check up လုပ်တယ်မြမတန်ရင်ဆေးပညာမှာလည်းခေတ်အဆက်ဆက်ရှိခဲ့တယ်တချိန်ကဆိုရင်ဆရာကြီးဇီဝါချိတ်ကလူနာတယောက်လာလျင်ရှာပြင်တစ်ခုလုံးရှိအယောင်ကိုရေအေးရေနွေးတောက်ခိုင်းတယ်တညက်စားခိုင်းတယ်စားရခိုင်းပြီးယောဂအဖြေရှာတယ်တချို့ကအတန်ကိုနားထောင်ပြီးဒီအတန်ဟာမာကြောတယ်ညံ့ညောတယ်လို့သတ်မှတ်တယ်ဥပမာတန်ချောင်းနှစ်ချောင်းရိုက်ခတ်တန်ပလွေတန်နှဲမုတ်တန်တွေမှာဘယ်အတန်ကပူမာတယ်ညံ့ညောတယ်ရှိသလိုလူမှာလည်းမာကြောတန်ညံ့ညောတန်ရှိတယ်မာကြောတန်ဆိုရင်ပထဝီဓာတ်ပြည့်နေပြီညညောတန်ဆိုရင်ဝါရောဓာတ်ပြည့်နေတယ်လို့အတန်နဲ့ဆုံးဖြတ်တယ်။တချို့ကလက်သေးတွေကြည့်ပြီးဆုံးဖြတ်တယ်။လက်သေးမှာတချို့ကအစင်းတွေထင်တယ်။တချို့ကလက်သမားဆရာကင်တဲ့ကြားရှာလိုကျန်းတယ်။တချို့ကလက်သေးပေါ်မှာကြောက်ပေါက်မာတွေပေါက်တယ်။တချို့ငယ်ငယ်ကကြုံဘူးမယ်လက်သေးပွင့်တာလက်သေးမှာဖြူနေတာလက်ညိုးမှာဆိုရင်ရန်တွေ့ခံရမယ်ပေါ့။လက်သေးကြွယ်မှာဆိုရင်ရတနာဝင်မယ်ပေါ့စသဖြင့်လက်သေးမှာဖြူနေတာကိုကြည့်ပြီးတော့ကောက်ချက်ချကြပါဗါတယ်အဲ့ဒါကိုတစ်ဖက်ကကြည့်ရင်ဓာတ်တို့ရဲ့နဝင်းရောင်အဖြူရောင်ဆိုလို့ရှိရင်ပူလို့ဖြစ်တယ်လို့ကောက်ချက်ချတယ်တချို့တကိုလုံးခြုံကြည့်တော့စပင်းတွေဖြူလက်သေးတွေဖြူရှာဖြူမျက်ခန်းအောက်နှုတ်ခမ်းလှက်ကြည့်လိုက်ရင်လည်းဖြူနေတာဒါဟာတေဇောဓာတ်အပူများတယ်လို့ကောက်ချက်ချတယ်ယောဂရှာဖွေပုံနီးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့အခုမေးတဲ့မေးခွန်းကတိုပေမဲ့ဖြေရင်ကျန်းတဆောင်စာတစ်ဖွဲ့ဖြစ်နိုင်တယ်။အခုယောဂရှာဖွေပုံနီးအစုံစုံနဲ့ပြန်ဖြေခြင်းနဲ့ရသမျှအချိန်ကိုကြုံခြုံပြောတာအသေးချာဆုံးနီးတစ်ခုပြောခြင်းနဲ့အဲ့ဒါကရှေးဘက်ကလည်းပြောခဲ့ပြီးပြီ။ပယောဂဆရာ၊ဘေးဒင်ဆရာ၊ဘိန်းတော်ဆရာ၊ဓာတ်ဆရာဆိုပြီးတော့နိုင်ငံတော်တည်ဆဲဥပဒေအရမြမတိုင်းရင်းဆေးမှခေါ်တာကပယောဂကိုတစ်ပယောဂကိုဝိဇာဒရနယနယဆိုတာကျယ်ဝန်းတာနှစ်ဘေးဒင်ကိုဘေဒနက္ခတနယသုံးဘိန်းတော်ကိုဘေသစ္စနယလေးဓာတ်ကိုဖယားရှင်ရဲ့တရားတော်ကိုအခြေခံလို့ဒေသနာနယလို့ခေါ်တယ်နယ်ပယ်လေးခုနဲ့နော်အများနဲ့စိမ့်မှာဆိုလို့ဒီလိုနေပယ်ကြီးလေးပါးမှာဆရာကြီးလေးဦးရဲ့အဆိုအမိန့်တွေရှိခဲ့တယ်။အဲ့ဒါတွေကတော့အပင်အတွဲအခဲမပိုင်ဆေးမကန်ရ။ရာသီဥရုမပိုင်ဆေးမကန်ရ။တဲကြေမပိုင်ဆေးမကန်ရ။တေဇောမပိုင်ဆေးမကန်ရတယ်။အဲ့ဒါတွေနဲ့မဆန့်ကျင်တဲ့မိသူနဲ့မှလည်းမဆန့်ကျင်တဲ့အားလုံးနဲ့ဝန်ဆန့်တဲ့စကားတစ်လုံးနဲ့ပြောကျင်တယ်။ဆရာကြီးအားလုံးကိုပူဇော်ကျင်တယ်။ဒါကမြမဆေးလောကမှာလွန်ခဲ့တဲ့အနှစ်90ကျော်တရာတွင်းတုန်းကတိမ်မြုပ်နေတဲ့ဆေးပညာကိုပြန်လဲဖော်ထုတ်လိုက်တဲ့ဩလာရိကသူခုမဆေးပညာဆေးချမ်းမှာပါတဲ့စကလုံးတစ်လုံးအမှတ်တရသိမ်းဆီးထားတာအဲ့ဒါကပုံကိုယ်စဲကျွမ်းစဲမဟုတ်ဘူးဘယ်သူနဲ့မှလည်းမဆန့်ကျင်ဘူးအလုံးနဲ့ဝန်ဆန့်လို့ပါအဲ့ဒါကတော့လက္ခဏာမပိုင်ဆေးမကင်ရဘူးတဲ့လက္ခဏာပိုင်ခြင်းရင်ကြိုးချောင်းဆက်ကိုကိုင်းတဲ့လက္ခဏာမပိုင်ဆေးမကင်နဲ့ခုနပြောတဲ့ယောဂရှာဖွေတဲ့အခါမှာစီဝံသွေးစစ်တယ်အတန်လှိုင်းလွန်အာထရာဆောင်းရိုက်တယ်ဓာတ်မှန် X-ray ရိုက်တယ် ECG ဆွဲတယ်ပေါ့
Aku bobi rong je zong la re. Dabe me ahong de ga me piang le ma ga lakana ye ji re. Ubama lukana ko ma shi re patawi da ga tu da bobe tu saong de. Tu lakana ga ma ra nu da be piya re. Da ga le tu za bo tu saong ja re. Da re ti ti da tu lo sa lu ko re. Ubama awo da ga lukana ko ma sanam yo rong shi re. Alo ma shi re. Nye ye ga a jiang tai sa yin, wan ne yin twa de. Ne bu re dwa yin chwe twa de, chwe na da dwe jing e a ye re shi de. Edi sa na miu ha le sa a ko, da de di di da du de, tu lakana ne tu be sao ne. Pwe zi de, yo si de de. Uba ma le jiang ne shi ta le dwe gu ha to de, ma twa pe ka ni da, e da pwe da. Tachoso, Menegrega, the lady, Twitoni, I'm a somu. Twigane came, a miagi yare, a myon disease ine, era yosirabe. A cho chuego toni are, dale yosinida. Tachoga matrepu, twachin lo pang one tote, matrepu, era poesinida. Tacho jing ebo, kayitaku dwame soin, edabe, jangja ni jare. Lama doya mala, tacho jing ego, jangja saidwara rao matrepu. Chongbyo ya yin, dadu ye lakana ma bain se ma gai ne. Be lakana le, lakana bain bo dadu ye jo jang sa gu gai ya me. Agu abo da pwe me, yo me, te zo da ga bu de, e de. Uba ma, me swe ta u ne ta u la swe no se la yin, ta yao ga byo de, min la ga ye ge lu be, e de. Ta yao ga bian byo de, min la ga jang go, jia go jia ni da be, bu da. Pu e lakana go te zota ka piare. Tu da bo be tu saone. Agu kana go. Shwe FM mi da zu alo ta na go yao po. Wa yo da le da ka te saong la ra. Le ka lo sha me. Agu na u bio ne re. Ta u ga nyem yi la tau ta re. Kwe kao ne ra ma ho po. Era wa yo da be. Tu ga lo sha tau ka na. Edi lakana go ma ba yin. Se ma ka ya po. Eddie Lakanago, Yoga ye a pishare a karma, a don chayare. Eddie Sambo a ya, Lakana bimbo. But a wee de, mame, nume. Abo de, pueme, yume. Dezo de, bume, eme. Wayo de, lo shame, taukame. Edda riga, Yama dying sub sibinya nebe ma, jansa o dang ma lanji dang dwea ma. Daria de gero, kanda ma shida. A good tiny de lure, tatawari, along male shire. And a shines on the galong piojemare. Tagam yama dying sapien yama, yoga shop with a kama, take deja and need a nibabe. Lekanama pine, same a kaya. Belekanago by yamale. Lekanasura ha pa lekanale. Twing on nere, twing on nere so ye. Jamma dwajin ye. No dead way po on pubian like bar. Twing on ye, twa on low like bar. A good bionni da gang won't dead lakana. Lakanama bind same a guy ne. No da ha, no chin lo, no dam ho poo. Dad lun da yun jin, a jang na ba shi de. Lunda, yoda, a jang me ho poo. Go satare a harabo moody de. Uba ma, a pan de jeza. See di, memandi, guejo di, sare a panzare. A thin bientare, packaging toad de. Ma, miado api, tadu piacine, se de ja, mandamiago, tayen se pinyama, dakao yin, teje de lu kaute. A panwe a samyaga yin, kanago ma, a lolo, a carwe, yoglio dwabi. Le dago, piaci de lu pietware. Lun yone bioya yin, a panwe yin lo yin, a carwe yode. Edi ma, ngo dwara ga, tezo de abuwe. Edi ka, chebia le piari eme, wande eme soe, ngo da bone bi. Edi, ngo da lekanama bain, sema kaya sura, be lekanale. Ngo da ga, ngo chin lo ngo da maho. Tanda kuye, lunjin yo chin jama, nyat dwara. Ayada ne ne bio yin, akada ne apanda, jana jare ma, edi abuda ga, jango dware. Edi lekanada shada yin, Go a dwayo, Tamidazu a dwayo, Tamio dalo, Tanangalong a dwayo, the Gabalong a dwayo, Jama yego, a don chabo, Esa de ya yadalube, Tanibioin, a miaise yadalube.
Adi shani re ngou da ye binya ha, nyama se binya ma, ne pao miya zwa gare ga shi gare. Dodo, na miya dwe dwe ji yin, ne te ya jo khan ka chun pi kare. Ne te ya jo khan chun pi kare. Agu lula lu, ne ngaze jo chao se ma, na ingando, acha ye re uza be ya ro, tiba ma, nyama se binya po to po, tu te ta na lo da, a ne je miya ji shi re. Pyo ten da ka, John Wero Sipa Sodalo, Nyama Dian Sabinia ye, Gounde Damio Chedwe, Piaguelu Niba Picere. Ngodele a jauma, Lacanama by same again ya. Lacanaga, Ngode Lacana. Ngochelo, Ngodala. Londa Yoda, Nakushilo, Ngoyara. Pioim a sona boom. Pase lole. A gookema, chiching a jajama ma, aze retake out de lotene. Nang am yozo ye birema, pore azereha, but a wee dape. Two, but a wee ngonida. Lun yo bo lung ngota. Abo ee da ye, tezo a boo da ye, yo lone a car, ngota. A good tezo da, londa jang, janya yin, ngota go, pyojime. Lo yin pieba, bo yin no ba, yayin deba, natang jaba. A good mula ren jang, a le ren jang, a tatan jang ne. Taikato, toto mu mu, a boo assas sada, miadla nedla. A mu the midwe po miade, pare sadale. Baza baumiazo, ha bi pyojime. Abu Shabu, Mondi, Shushe, Sashay, Ching and Sang, Neil Dida, Timorida, Sada, Sajara, Chandazan Puelaude, Eddie Abu Damiado, Eda Nedware, Kabaji de Kuloma, Nedware, Barri Luan Dadale, Abu Dadwe, Araja, Ngochilo, Ngodala, Ngodwaro, but we de Azere Lulare, Daja, Megongo, Nigoncho Yin, Kaba Sabin Yama, Yoba Sha Pujare a car, Kimmy Sakriya Remuson Tongjare, a nezon, C se, one se, two se, a tan long line, ultrasoundo, damma, Azredo, Yai, CT skin, swear, sad the pimbo. A gum yama Sabin Yama, let she jaw, Edima, the long den a piezo on Biore, a dajong, a dwejo ya. Lakanamaka pine, same a kind by ne loop your gende. Pale canale, no deba. A yo alone nakujare, no lo, edelo, no deba boying, eddy yoga, mepia pusura, mashiba boo. Lakanama pine, same a kind ya. Pale canale, no lekana, alone a yo. Pajang londale, yo dale. Lon yo danakujama, lonaga a jaune de qua londe. Can say uru hara jambe. Dadwe, londa ne, a mia tune, sajimbe, tadwe, a gong, yogware. Daja, make it a megongo pieda, tota shimia, jena jamava. Not on du along, a sawa, a nake, bea shinjabaze. Lakanama bine, same a ganya. Go da lakanama bine, same a ganya. Cho chin, ka e, a leja sap e. Nasin du along, Jesu demare shin.